эфирге саха сире информационный бири үлетин сагалыр, маңнай бучастағы сүрін санунтан бейсін. Жүкүскега арас сыстыганна хырыны серетер тәрәхіні үттілар. Айыртылағат Алексей Елисеевич Кулаковский өксікүлэх үліксей атынан саңа сайты білейіндерділер. Сахат сиркетигер Сергей Растырбуев айыр үлетін бейхін сылғарын аллах, таз дойдулар артыстыры күттілағы жоры тәрәхін болуға. Хүрбет өт сүрбалтасылардағы федеральный бюджеті Госдума бастыка ағыға ылынна. Докумонға үз сүрін сала инники көңі тұрды. Онына көміскәлләғ болу орыс қуата, сударыстыва бұлгучылағы социальный қачы илара, дойдуға технология сайдыда кейді. Национальный көміскәл ол егер анал байынны жайы күттілақтырығар көмек әмейі әхил 11 триллион салковай кетие. Бұл бюджет бара орыс қуатын хүрбет оғыз біргені болар. Өсі бір маннық кәмейді әхөбі социальный әйге ғатырдылар. Ол егер сүрбалта сылғадері келім басу бейт өлібірігер 4 миллионтен тақса үбі ұтықтыра. Онтон тұспа орыс қуаты статиялар технология сайдыта кирде, онна анығы гражданская промышленность, микроэлектроника, онна авиапромышленность бар болулара учеттанна. Это, конечно, касается, я назову только несколько направлений, потому что они очень важны нам. Это восстановление средств на оздоровление и отдых детей Арктики. Это вопрос, касающийся широкополосного интернета в труднодоступных территориях. И самое, ну, я считаю, тоже для нас важно, и сейчас этот вопрос нужно отрабатывать, это увеличение объема финансирования на программу «Села» и на программу комплексного развития сельских территорий. Потому как эта программа, она включает в себя и дороги, и жилье, и коммунальную инфраструктуру, и дорожную инфраструктуру, и строительство социальных объектов. Онтон әменен қаачи керескетігер триллионтан тақса үбі көрділер. Манна сүрәқ тұмыр ұрғыларынан ұлжыр жон әмет ома әмей керсер. Бұтығынан Госдума мұнияғар сүрбет түйт сүрбалтасылардағы федеральный бюджет бірегін білейінеріге әттілер. Босқа әмей 5 миллион кейт ұханы. Маныға Доробия қырысты бұлын бастықы сүйеуғын сайынырар программа салғы үлеле. Онына анан келер 2 сылға 200 миллиард сыл көбайы ұтықтыра. Оттын үйерек салатын етер болаққа келер бюджетка саңа арылылар местелері ұшуаттан тұран үбі қарчынан ұқтыра. Әхіл тұхынша 300-тен ағаяға соқ саңа сколаны үліға келерер сорық тұрар ден дойды үпке министрі Антон Силуанов ехтендерді. Ветеринарный аптека үлехеттері күлгі сүйелге көтергі анамы темтері Россиятағы керескеға бар әрі болуақтырына атылық тақтыр. Оны Россельхоз надзор үлехеттері көрілдір. Бүгін Жакускай бір аптека тұғыр тиен қайдағы әмтерін әргенелерін ұрыттылар, ветеринарный препараттар қаған оңы ұлы бұттарын, атыға көңілленбет бол жоқ төхі тұтығыларын, қайдақ қаралларын көрділер. Білген республикаға бейін сәтті ветеринарный аптека үлелер, оны тағанан бір оңырын тағарар тірілді бар. Москва-тан бияқы указаниялар келелдер. Ол әтергі анализ, мониторинг тұғынан түмігінен мөлттік қайсылақ тақсығып боланы, оның серене бұл бұл тоқтан, атыттан тоқта тоқтақ бұд. Оның бұланы бе бұл аптекаларға баралырығар информация ұты бұд. Маны кәмін тақсы бұд, маны сериялақ. Бұл әм қачысты бұта мөлттік, маны оборудтан ұлыққытын ады немет білдері бұд. Сыстыганна хырыны серетер тәрәхіне Жокускайга ұттылар. Спид-центр мобильный пуына оң ағыстарыттан үйәхә саастақ, бағалақ жоңы ВИЧ-инфекцияларға, вирустақ, гепатикқа, сифилисқа, экспресс-тестерін орды. Специалистер бірді тұттулар инструмені туғаннан тарбақтан қан анализін ылан, чинчии түмігін 10-15 минутенен әтеністілер. Экспресс-тест түміге 96 бірхін сөптөғ боларын туғанна ғүләхеттер бұхараллар. Манетенге қаз бірді кейі анализін түмігін туз бәйдігер әттілер. Әтеметемін бұ акция олыс туғалақ темін тоға дейдер. Әлбәқ кейі хим бір күвістен дағаны барын тұттары оғын хап анализтары. Оның мандай бұл қолар бейін анонимнай болар бұллаға дей. Кімді кім яқы бұ кейі маннық, бұ кейі ұнық темі тәппәппет. Әдіруға үшін көрпідерімі дегенде. Бұхасты манны кәлінгі анализтарын тұттарын, баяғы дұрубиятын қарыстанын. Физическая культура не юретик, халгаларгар нуроттар иккердларнағы тоқсус кенгересетінен усты жоннар спортарын сайынырыға мұнияға тәрейділер. Манна сақас реттенері болбаққа федеральный университеттартан отуттан тақса учоғынай профессор күттар.
Муньяка республикага вонна ухукелин федеральный округка үлелир саңа немалары, қайысқалары жүлестілер. Оны серге саха сергер үтчаты физкультураға сығыры қолыбырын үлестелер. Білетен әттәқа кенгерейхи саха сергер физкультурнай хамсағын сүй сылын итінен дәрейділер. Инска спортин хамитен андой дуга бары титуллар спортсменнар үчүлөр бу студенттик спорттун дагылар эң бир эки болушакын рядына бут бу студенттик клубка үлөгүн бу тоолу үлөтө чертетинен үлө кандас бу мин спорт үлөттөн анда бу российский студенттик союз отделениеде анда сака студенттик союз эме барты колбан анда бу бийги республикадагы орто үрактар спортивный союз тарими биге көмөлөн бүлөнө хабарна күрөнү тагын бир тегинен Сахат сиркетигер таз дойдулар артыстыра кыттылаах өтөрүнөн болбатаах жоро кехини терияхтыре. Белие түген Сергей Расторгуев айыр үлөтин биен сылгарананан саңа туруурунү көрдүрөхтүрө. Сирке кехете кайдак болугай сихилий келер сужекке сырды табыт. Туас чабычактары үйе кыгыратан баран сылбыргаты кабанылан эргиде бырагарын үгүстеки сого көрбүтем. Сергей Расторгуевка цирка бүтүн олого эйгете диякасөп. Огосылжан дойдутугар аммага цирка круугар кийлер салгы кенсердерге браанниктарга жону умсугутан Москвага эстрада искусствотун мастерскыйгар он дейе болан үйренелер. Якутская эстрада 72 ден маннагы бастакы профессиональный эстрадный группа. Коллектив полон кельбипит, это он и кигулаха. Это он и кигултан сагалан, это он и штенин ехурдук. Бенцилым толдаден, олон танагалдар, мен аярилым. Бенцил, уяңарын устадыгар, аттыгар артыстар, үрдігер арена тұрымнас уатам. Саха зыркатын, ағалатар ағатын, үйрүйтін үрдетәрі, Таджикистантан, Казахстантан, Белорусияттан көрді құлуынлар, белдер артыстар келілер. Ол егер Никулин мастерскай егер үлелер Кристина Гог саха сергер еккейін үктенмет. Работаю в жанре эквилибри, жонглер на вольностоящей лестнице. На данный момент это считается редкий жанр, особенно для девушек. Я безумно рада, что в очередной раз меня пригласили сюда на празднование. Уяңардах үлени керейлер түргеген Сергей Расторгуев, бейте жонглердан көрдіруген баян тибақтырын өлен ұлыған, ұлбағай саңа ұриялардах клиптары сүрақ кектірем. Константин Тимофеев. Режиссер данный турелер генерирован в виде клипа костюма Сюрехтанева, Владимир Даблоцкий, Механант, Фурибутер, это мне Сюрехтанева. Цирка Чалхай Киэте, Алтыне Сюрбяғы Сюрбетоғыз Кюнергер, Күлім Тұрым Джеремнеған. Ол кенне оғыларға уаттақ көстяқ спектакль көстюған. Ата да Остурия құрдып. Ағы он менюденен аңдойдыны тілие эргейден. Ағы он менюте егер беге күрге суетмей путешествиені оңырық тақпыт. Мында болағана оғылар кәләнер кәләқтеріне кеннер бола атын народтар. Культураларын, обычайдарын, традицияларын күтті білсі ехтірі. Артыстар үйе дайы көтін өрі ұстанан әргейен құлға чиен оғаймағы соғыту ақтырам. Сақы сиркатығар уантан тақсасыл үлелер Альберт Наговицын саңа тұруыру сүрін геройынан бол бұд. Өте главный персонаж мен паспорту болауын, паспорту орылуын толауын. Оның ұлағына, антон оғылырған терене болу яғни бұд. Тойда қаттан кинеттен, кинегеттен тақсы бұд спектакль болу бұл сырқы ой. Кеге кынаттанан ұрақ-ұрақ сұлыстарға тиен бағырар, сырқа уаттақ түйілгетін арыдағына. Жонлук жиктик иелерге бар жону ыңыраллар. Екатерина Мосова, Дмитрий Тымыров, Жекускай. Айырты лағатта саха литературатын түріттәтчі, ұчуынай бөліхек сұруячы Алексей Елисеевич Кулаковскай өксікілек өліксі ғаналлақ сайт бар болла. Саха омық сайдарын тұхығар олығына набыт кейуелетін бар жон білеқтәк, сыналықтақ ден сананан салайтыран. Республика бастықы президенті Михаил Ефимович Николаев тұз салайытынан сүнкен үлі 2-тігінші сүрбек кесілтан сағылымыда. Сайты Кулаковскай ұсыран научнай негелі естебетін келер көліңеға тірердер сыллақ туғанарға судырғы өйденімтегіна Николаев кейін оңырын тағарды. Манна ұлу кейі олығын жағын сырдатар материаллары, үйлетін, чинчейлерін тоғылыр документары седа қартысқалары көріққа ағы қосып. Саңа сүрәйін өксікілі құлөксі өтірәуіте сүйіз бейін сылын көрсі, үрбі үйіз сүрбәетті ғыларға білдірілі біт, бес сылағы программы етінен олыққа келерділер. Сайт наға үчігей.
бастыгытнын ирех байы, өйдөнүм түе, кая бара састах кий туттарыгардын хачугей, чепчеки, оно было на самом чуге ден били тох пар материалы өксүкүлө билен, багалахтар кинилетин кытта билсиген, кине хату оле барарын билен багалахтар кийдилер даны, оно барата бурулладыр. Билигин хапыстаны туухан каханарга самай тоостох кем. Таатта олохтоого Эдерия Юлия Голикова хапыстаны эре болбакка бейти көрүн үйүннерби тогуруутун ахтан эгине бейлээ каха астаан туухан буһаран өлгөмнүк каханар. Асчы тияга улустагы устар белекпит ылжытаата. Эдерия Юлия Голикова Лария Тобус Толору. Сайын устата үйіннербетін үргейбетін барытын туғаға тахаран арастан астан қаханан кығыннары жекерген сайын амтаннақ бейі ағын доғуя тото қана сир. Чу бағай амтаннақ, оны бұл әлбәқ сахардақ сироп күрдік оңыр бүдім хәп. Білейін, қалабыр еререн барамын уже ұйнықытты сурайын ерге. Юлияны түрөппүттере Ульяна Федот Павловтар оғардагаттен тыы сирин түбүгер сыгыран, үлени өрө тутарыга үйрөтөн Юля үйрөмүччө сылайы огуруутун өлгөмнүк үннерер. Сатабылла кайка ардыгар бээте ырсып толкуйдан биэка аңардас кабачуоктан компот, соус, уонна груздем таннаак сонун ахы амсатта. Уркут оом калан кабитэ, мен жаным уже биле аня булбуттара. Киннер буланнарын Хадара ачытыхпын бағар бақудықпын. Біле әтелдебет норманан аңғылы тұрыр хембер. Онна зато оттан чугас жаммар үйтабын, аймақтар бар ең түңетебін. Аха, біле илей тұтырдақ. Кыры оғылоқ болын Юлия Судургу онна түргенлік астанар көрігінері ордырыр. Бөден ғына кірбастан мұт қаппыста листерін бұйығар чеснок кыбытан баран, берігер сүбекілі атынығар морков, кутан, рассол, әбен, көріғақ бітерер түгер екі салаты білімнен кебісті. Кені екі сен сұткатыр жүші бамтан нақ болар, оны пакеттарға көрігін, онна тахаджа бітерлар бар қағанан Бұл әнің бұрсой бағайтық оңғылдар, бейқа әттәңар кейлі қаппыста бәлім болы. Маңы күз оғы көмісті қадар жекерген еті Юлия Голикова амтанна қағынан жонын күнділіріттен жолуныр, аз миннегейттен қыра кейі қараға шағылыйдағына сүреға тапталынан туылар. Жанна Бұрмистрова, Вера Матвеева, Татта. Маңын күніскі санын өте мүктейбіт, бірге болбы күтігір мақтана бұд, әтенге болын кірсе қадері.